Icebo uThixo alenzileyo ukuze asindise umphefumlo womntu. Uthi ke ngoku lo mbhalo wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Xa kuthethwa ngehlabathi ke kuthethwa ngabantu abaphila kulo, ngoba ihlabathi ayilohlabathi ngaphandle kwabantu. UThixo wamisa abantu phezu kwendalo yakhe yonke ukuba bamele yena. Ngokwembali ke abayaziyo abantu abadla ngoyibalisa abanye bade bathi wasithana uEfa ngokutya phaya emthini ngoba kuba wayengatyanga ngesingafi ngoku. Asizuhlala ke kule ndawo. Ithi iBhayibhile bona abantu bawele esonweni. Xa sithetha ngesono sithetha ngantoni? Sithetha ngokwenza komntu esenza intando yakhe kulo mhlaba kaThixo, engenzi intando kaThixo ombeke kulo mhlaba, ngoba wonke umntu umele uThixo. Amen. Kunjena ke kuthethwa umntu wagweba okokuqala, wagweba ngamanzi ebabulala abantu ngoba kuthiwa bona bashisana abantu phambi koThixo emhlabeni ngokwenza iinto ezimbi. Ithi iBhayibhile wazisola uThixo ngokudala umntu, wathi ndimntu umntu. Ithi kwasinda imiphefumlo esibhozo. Malibongwe igama likaJesu. Haleluya. Ithi ke laba bantu nguNowa nonkosikazi wakhe nabantwana bakhe. Malibongwe igama likaYesu. Yayingabantu ke ababemthobela uThixo kwelo xesha, wabasindisa kulo mgwebo wokuqala. Wathi xa ethetha, ndiyazisola ngoku ngokumbulala umntu, andizuyiphinda le nto, mandimise umnyama efini ukuze xa ndithoba imvula, haleluya, ekubonakala uba ndinomsindo, umnyama uze undikhumbuze. Umnyama sisawubona nanamhlanje. Amen. Undivumele tata, umnyama usaphuma nanamhlanje. Lezi mvula zimka nebhlorhe, uThixo inomsindo, unobangela indaba kuseselweni, abantu balibele ngoThixo. Oh, haleluya. Ide ithi iBhayibhile xa kusondela ukubuya kaYesu, abantu bazobe besandisa, betshatisa, besenza imithayi, bakuzawufika uYesu apho abantu balibele. Oh, haleluya. Wenza iplan B uThixo. Oh, haleluya. Wahlala wajonga, ndingaphuma bani emhlabeni ukuze ndihlangule abantu bami? Malibongwe igama likaJesu. Wavela uYesu, imvana kaThixo, wathi thuma mna bawo. Oh, haleluya. Weza uYesu emhlabeni, wafika wanikelwa, wabethelelwa emnqamlezweni ngenxa yezono zabantu, ngenxa yeziphambeko zabantu, ngenxa yokuthopheka kwabantu. UYesu wabafela bonke abantu. Yonke le nto ndimbhali, wabafela bonke, engakhethanga bani, engakhethanga ihlanga lithile, wabafela bonke ukuze bazongakholwa kwigama lakhe basinde. Usindiso lomphefumlo. Wathi omnye umntu ongayiqondi kakuhle le nto kufa, wathi sonke nabefundisi nje sibekwe endaweni enye. Athi bethetha umpostile Paulos chapter 15 wathi abaseKorinte, mntu ndinaswele kuqonda. Oh, haleluya, haleluya. Okuyinyama kuyinyama, malibonge inyama ibekwa phaa, kodwa wona umoya ngokoncwadi yentlima yentshatatelo ithi buyela kuThixo, afike uThixo kuwe. Ithi incwadi yesityhilelo ziyavula iincwadi, kuvulelwa abadala, kuvulelwa abancane, kujongwa imisebenzi. Kule minyaka ingaka oyinikezwa nguThixo, haleluya, uyofika uphendula uthini phambi koThixo, ngoba nawe liseza kukhalela ixilongo. Elixilongo lokufa likhalela abafundileyo. Elixilongo lokufa likhalela tata. Elixilongo lokufa likhalela mama. Elixilongo lokufa likhalela abantwana. Oh, haleluya! Umbuso wami uyawufika uthini phambi koThixo? Yathi esityhilelo chapter 22 ivesi 12 ithi ndizabagweba abantu ngokubhaliweyo phambi koThixo, nditsho nabanomsindo xa kushunyayelwa bazawuphendula, nabaqumbayo xa kushunyayelwa bazawuphendula, ngoba ilizwi likaThixo, haleluya, lishunyayelwe indawo zonke ukuze ubani nobani asindise wakhe umphefumlo. Kakuhle xa kufika phambi kaThixo, nabanentana abanconywayo bazawufika bezimvutho. Ngoba uThixo uzobuza, ndakubeka emhlabeni wami, wagoloza wagolozela nami, kwenze njani, wathini ungaguquki? Abanye bazobe bathi mna zange ndifunde, mna bendibomvu, kuthiwa siyabonga zange ufunde wayithanda, kodwa ubinazo indlebe, wathini ungandikhonze emhlabeni? Laa mini yaza ke xa kufika ilanga lokufa, ibhulorho yokuya kuThixo kukufa. Amen. Amen. Hayi, cela ujonga kootata ubefundisa. Befundisa abanye abantu abangekangeni enkonzweni. Abanye nathi iintetha zethu ezingacaciyo ezihanahanisayo zibenze bangaye enkonzweni bakhululeke. Sidinga kuba babantu bahla mina ndakhutshwa Dutywa, ndakhutshwa eyunivesithi, kodwa mandiyolanda abantu ndibaxelele ngelanga elizayo elingapha kokufa. Ngapha kokufa kugugugwa. Abanye bephila nabanye phakathi kwethu kusingabashumayeli bathi hayi, ngapha kwalokufa kukho nendawo yamakhaya. Yiyo le nto abanye bathi notata uMandela wayithetha le nto, yini ndandimthembe kangaka, wayithetha into kanti ayikho kwiligi yakhe. Kwafika beshumayela uphuma kwakhe ejele, batiwa yintliziyo lo mntu uhlangula ilizwe nasathole umsindisi kelala ayophamila ezulwini. Bayamshumayeza abashumayeli. Wathi utata uMandela xa phendula omnye umshumayeli, wathi ndicela ningandishumayezi, yekani ngoku, xa ndibhubhile mna andifuni uya kule ndawo yamakholwa phaa ezulwini, ndifuna uya kwindawo ye-ANC neyamadlomo. Bacacisa abashumayeli, ngapha kwalokufa akusasetyenziswa ziduko, ngoba sinemizimba yomoya. Okwesibini, noba kungabhubha mna nonkosikazi wam, kwelabafileyo asisatshati. Apho sinika imizimba emitsha, apho umntu azawubheka ngemikhuba yakhe, kuzobuya bhebulwa. Uyabona le khamera ithatha yonke le nto ndiyithethayo, noba sendiyekile izayithetha nasezwini. Njengoba silapha, ikhona ikhamera yezulu ejonge nentliziyo le ukuba ithini ngokushunyayelwayo. Abantu bazawuphendula. Wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wancama unyana wakho kuphela kwamzeleyo, ukuze wonke umntu axolele izono. Izono ziyavunywa phambi koThixo. Amani ukuze wawuphupha uya kuThixo ungayawutsha esihogweni. Hayi, amen. Nantsi enye into ndizonibalisela mahala ngokusindiswa nguThixo. Xa sithetha ngokusindiswa ke asithethi ngenkonzo yentsindiso, sithetha ngomntu esamkela izwi likaThixo anyaniseke kulo ube sesindiswa. Amen. Nantsi into endinokubalisela ngayo intsindiso. Ndicela into yokuba namhlanje uyithathe ukuba uyayinqwenela. Nasi into endingakubalisayo ngentsindiso. Mangabana usindisiwe noba ungabhubha namhlanje uya kuThixo ngqo, akukho mathandabuzo, uyawuphila unaphakade phambi koThixo. Okwesibini, ma usindisiwe awuzoyiki neempundulu ezi. Kudala kunjalo. Impundulo ibali noyibala xa usindiswe kakuhle. Ndicela ke kungabikho mshumayelo ondilinganisayo kule nto uyawugobeka ulwimi, ngoba zikhona ziyaphala. Okwesithathu, nama uswelekile ungumntu osindiswe kakuhle awubiso sithunzela, kuthiwa uyabonwa. Ndicela intsindiso mina, licebo likaThixo. Uma usindisiwe awukhuselwa zizo zonke into kuthiwa ziyakhuselwa, uya kuThixo uqobo, uThixo akuhlangule. Asoyiki neenyoka ezi zijikeleze emizini yabantu ebusuku, ngitsho nezi zidlwengula abantu. Ayi, uyibetha kuba iseyibrawuni igoduka seyimnyama, ngoba umthandazo womntu osindisiweyo ubukhali, uyenzakalisa kwimimoya, kubaleka thikoloshi. Wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wancama unyana wakhe akuphela kwamzeleyo. Asithathi ngegama lenkonzo, inkonzo yakho soze ibuyisezulwini, Yesu yedwa. Ithi nanku umgwebo, kungoba ukukhanya kufikile ebantwini, abantu bathanda ubumnyama. Namhlanje besisilaba sithaba isikolo, uThixo kunomntu azomfuna apha, ngoba kungenantetho isisimanga lena. Yiba nombuzo, mntu wasengojini, njengoba namhlanje silapha kuba isikolo izawuma kubani kule vezayo, ngoba kuyahanjwa, kodwa bahamba banenkosi, bayagoduka, bayaphumla. Ayiyakhaya lethu, sisemkhukhwini apha, sithathele Yesu. Ithi iBhayibhile umntu uvuma ngomlomo akholwe ngentliziyo, uThixo abe uyamsindisa amkhonze ngemihla yobudala bakho nangemihla yobutsha bakho. Ndizawuthandaza ngoku, cela sithobe intloko, sivala amehlo. Akukho nayedwa nakule ntente othi ndiyamfuna lo Yesu awuhlangule nowam umphefumlo, osuke bethanda ukusindisa wakhe umphefumlo, makawuthathe umnqamlezo ongowakhe ayilandele iNkosi. Noba unjani, noba unezelo ezingakanani, athi umbhalo khanize sibonisane, izono zenu zawuhlanjwa, noba zimhlophe abamhlophe, noba zingqombele, uThixo uyakuxolela izono zakho. Ndicela kubikhona othi thandaza nami umfundisi, uzophakamisa nje isandla kuloo ndawo kuyo, ndizawuthandaza nawe. Phakamise nje isandla kule ndawo kuyo, ngicela nje uthandaza nawe. Ndiyamfuna uYesu, ndiyamfuna uYesu, andiyifuni necala yakho, ndifuna uYesu. Cela nje ulifte nje isandla sakho sibe sinye, uphinde isithobe. Ngegama likaYesu, nasi isandla saphakama, nasi isandla saphakama. Cela nawe isazela sakho esikuxelelayo uphakamise. Sizawuthandaza nanko omunye ngegama lenkosi Yesu. Sizawuthandaza kule mzuzu ngenxa yaba bantu abaphakamise izandla egameni lenkosi Yesu. Ndizawucela sime ngenyawo, abanamandla okuma ngenyawo. Sizawuthandaza naba bantu, asizukula nakuba sime ngenyawo. Bawukohla, ndicela bawam useseyithandaza. Baba wethu oyingcwele, Baba wethu onamandla, egameni lakho moyingcwele, laba bantwana bakho beza kuwe Nkosi, badela inginginya, baphakamise zabo izandla, abanamandla angumangaliso. Ngobu busuku Nkosi yami, lathi ibhoda ngenye imini uzubela amhlopha okuhamba kwelo tata, basindise Thixo wamandla, bakhusele moya wenyaniso, bapha amandla okuqhubeleka nentando yakho. Oyo yingcwele, oyo lamandla, kuwe wedwa ke Nkosi onamandla okuphila, kuwe wedwa Jehova owenza izinto. Abo bantwana bakho Nkosi, uyazazi iintliziyo zabo. Egameni lenkosi uJesu, asindise kuko konke okwaziyo ngabo Nkosi yami, enyule eludakeni Thixo labantu abakhulu, babonisa indlela entsha eza kuwe Thixo lamandla, baqibilile umzimba omdala egameni lenkosi uJesu, baphile ngenye indlela ethandwa nguwe, bangamameli.